Hi, what you're about to see is a Q&A session that we did with Yodkhunpon Sittraipum, elbow hunter of 100 stitches. He is the biggest proponent of shadowboxing of anyone I've ever met, and he's astounding because he basically became the fighter that he was through shadowboxing. He grew up in the provinces up in Asan, in Royet. He has like 500 fights. Most of them were up there. He didn't really enter Bangkok until he was in his 20s, or about 20 years old, which means he didn't have like traditional gym training until he was 20. So shadowboxing was really the core of his training up until that point. And so his emphasis in it is really how he shaped himself. So this is a question and answer with Yodkhunpon about shadowboxing, things you should focus on, how to not train bad habits, things like that. These are questions that were submitted by my readers both on Reddit and on Instagram. So I hope you guys enjoy and learn something. And you can watch the full hour-long session on shadowboxing from Yodkhunpon as a patron in the Muay Thai Library. Check out the link in the description below. So we got a bunch of questions online when we said we were going to be filming this library session with Yodkhunpon on shadowboxing. So we're going to ask Yodkhunpon some of the questions from online about what questions people had about shadowboxing. This first one is actually very particular to Yodkhunpon's expertise. It's about elbows. So when you're shadowboxing elbows, แล้วก็ชกลมศอกอยากได้แดกมาใช้แบบใช่ไหมแต่ว่าไม่ติดอะไรรู้ยังไงทำแบบแดกรู้สึกแบบไหน So because you're not hitting anything, how do you know whether you're doing a cutting elbow rather than a thudding one in shadow? ฟันเฉือนๆบางๆเข้าใจนะเฉือนๆบางๆ Microphone. It's there. He's saying that targeting is important, so you have to visualize where you're targeting in your shadow, but you also want to be hitting with just the bone of your elbow. And so as you're shadowing, you have to think to yourself this like foop, foop, rather than like, you have to think how the motion is going through. We're messing with the microphone. We broke the microphone from the sweat, so we're going to share a microphone beyond this. But the answer to this question is that the like follow through and the kind of like snicked of the elbow in shadow is how you train a cutting elbow rather than a thudding elbow. Okay. เวลาผมพูดซิลวี่เข้าใจเพราะฟันเฉือนๆฟันบางๆอะไรประมาณนี้คือว่าถ้าฟันให้แตกฟันเฉือน So he likes to try to go actually across the bridge of the nose with his elbow. ใช่ ฟันกระทุ้งเข้าไปฟันแรงๆ ใช่แต่ว่าเวลาชกลมไม่ติดอะไรแล้วก็ไม่รู้ So I'm saying when you shadow, you're not making contact with anything. So how do you ทำแบ know? บรู้สึกยังไงทำแบบเต็มใช่ไหม I'm like, how do you feel it? ทำแบบไม่เต็ม Look at that him. Look at how he like follows ความเร็ว through. เวลาซ้อมลม ใช่แล้วก็ไม่แข็ง He says do it faster and keep everything very light. If you're tight, it's thudding. But by nature, if you're just kind of light, it'll Someone asked a snick. question about what is the difference in what you focus on when shadowboxing or เตะกระสอบไม่เหมือนกัน โอ้ยต่างกันเยอะมาก His answer is very different. shadowboxing and hitting the bag, not the same. He's like so many เวลาซ้อมรวม differences. กับเวลาเราพูดเหมือนสปาริ่งกันใช่ไหมมันจะต่างกันเยอะเพราะว่า He said shadowboxing is more like sparring. You want more freedom. You want more kind of เรารู้ like ว่าจะทำอย่างไรเมื่อ feeling ไหร่ and movement. แล้วก็ For the bag, it's เวลา mostly เตะกระสอบ power. คิดยังไงทำ power อย่างเดียวแล้ว ใช่ครับทำ He said on เอา the แรง bag, just think about power, just hitting as hard as you ทำเอา can. แรงเอา power ก็ไม่ move เยอะ ใช่ครับ ทำนิดหน่อย ใช่ครับ You don't You're doing move as bag much work, it's all with the power, bag. and you're throwing with power when you're doing shadowboxing, but it's all about movement. It's like sparring, like moving all around. ก็มีหลายคนเวลาชกลมคิดเป็นชุดทุกอย่างเป็นชุดแล้วก็ไม่คิดเองครูสู้ไปแบบไหนแล้วก็ฉันอยากได้ move แบบนี้
ถ้าเป็น beginner แล้วก็อยากได้ชกลมทำแบบไหน เวลาชก So ล a ม lot of อ่ะ people think that they just do combos เอาลูก in ที่เราถนัดนะเป็นตัวตั้ง shadowboxing. ไว้ So ก่อน if you're a beginner, how do you like ไอ้ที่เราไม่ถนัด get better ไอ้ที่เราไม่ดีเนี่ยเราพยายามทำให้มันดีขึ้นมาทำด้วยตัวของเราเอง สมมติว่าเรารู้ว่าเราเตะไม่เก่งอย่างเงี้ยเราก็พยายามเตะขึ้นมาเยอะๆเยอะๆใช่ไหมก็เหมือน He ที says นี่ don't เขา focus เก่ง so แล้ว much โอเค on ทีนี่เตะไม่เก่ง combinations. ทีนี่ก็ Focus พ on ยายามเตะ weaknesses เย or อะ things that you're not แล้วทีนี่จะ confident รู้ in. ของมันเองว่า ใช่ มัน So if เอา you're ไอ้ not a ที่ good ไม่ kicker, ดีน่ะ kick. ให้มันดีขึ้น แล้วก็สำหรับชกลมสำคัญเป็น feeling ใช่ไหมทุกอย่าง ใช่ feeling ใช่ So for shadowboxing, the most ถ้า important feeling thing เรา is feeling. มันเหมื So อนเราหลับ learn ตา your ต่อย feeling in your shadowboxing. เข้า Don't ใจ just ไหม close your eyes เรา and like รู้ throw your เรา favorite รู้เราจะทำไง combinations. มัน feeling มันอยู่ในหัวอะไรของเราเนี่ย So I was asking because a lot of people when they first start in shadowboxing they're just throwing combinations like they don't know how to feel your way through shadowboxing so it's just combos. Yodkhunpon says that because shadowboxing is all about feeling you take the thing that you're weak at or not the best at and you really focus on that. So for me, I'm a knee fighter. I throw knees in shadow in order to gain balance and things like this, but if my weakness is kicks, you can shadowbox just kicks, and this is shadowboxing. So you don't have to be like, I have to throw every single weapon if you're not at that level yet, but if you're very proficient already, like Yodkhunpon when he is yelling at me just now in the session, throw everything in order to link all the pieces together to see how they all flow แล้ว together. แล้วเวลาเล่นลมเนี่ยมันจะได้ความเร็วได้การทรงตัวทำให้การทรงตัวดี It's important to go fast and hard in shadowboxing. Everything between is really soft, everything between is really relaxed, but the weapons themselves are fast and hard. Let's see. ก็ฝรั่งไม่เข้าใจเวลาชกลมเขาคิดว่ามี footwork แล้วก็มีชกลมตัวเป็นอย่างเดียวใช่ไหม ที่เดียวกันแล้วก็เวลาชกลมทำ footwork เป็นแบบไหนเป็นทุกอย่างใช่ไหม มันต้องทุกอย่าง So นะ there are ที่ some นี่รู้ที่ Westerners นี่ who รู้ don't นะเนี่ย understand. They think มัน there's ต้อง footwork ทุก and อ they ย่าง think เนี่ย there's ออกมา shadowboxing, but it's funny ให้มัน because ลงตัวมันต้องให้ shadowboxing เราต้องให้ is มัน all บาลาน footwork. ซ์ Like อะไรเราออกอาวุธได้ความเร็ว Muay ได้ Thai ทุ is ก a อย่าง lot of footwork. ต้องออกทุกอย่าง ใช่ ออกแรงออกเร็ว So he's saying in order to the throw your reason I strikes, ask you this have to question is use I find it footwork. very interesting that in the West, a lot of Western mindset is that there's footwork and there's shadowboxing. Shadowboxing is footwork, like it's all one thing. If you watch Yodkhunpon, everything he does is footwork. His footwork is incredible. Kevin and I actually made a video of us just geeking out watching his footwork in a fight. So you're constantly doing footwork because everything you do, every strike you throw, comes from footwork. It's like, what's the difference between gardening and planting seeds? Like it's the same process. ช่วงนี้มีหลายคนโดนอยู่ที่บ้านทั่วโลกเพราะว่าเป็นโควิด แล้วก็ถ้ามีห้องนอนมีเล็กๆ This is about if you have to stay home and don't have a gym, if you're in lockdown for COVID and you don't have a lot of space, how do you shadowbox in tight ได้ spaces? ได้ครับ ฝึกซ้อม feeling เป็นแบบไหน ได้ครับ no ก็ problem. เราก็เหมือนเราชกลมอ่ะยกเตียงขึ้นก็ได้ห้องเล็กใช่ไหม ใช่ เราก็ซ้อมลมต่อยหมัดแทงเข่าอะไรของเรา ถ้า แล้วฟิลลิ่งเราก็ชิดดิ เตะไม่ได้เพราะว่าเล็ก เตะไม่ได้ไม่เป็นไรต่อยเอา ตัวอย่างเดียว ครับต่อยด้ แล้ว วย ก็ไป He's like, if you don't have room to kick, don't kick. Just Come on. throw Right what now, you have everyone, space some for people have and go very outside. confined spaces for their shadowboxing. They're at home. And some people don't even have enough room to throw a full kick where they're shadowboxing. So he says don't throw the kicks, work on everything else and just kind of like feint the kick. Or you can go You can feint the outside kick. where there's room and work on the kicks there. But shadowboxing does not have to be taking up the full space of a ring. You can do it very small. When I'm getting ready for fights, I'm on a mat basically, so it's a very small space and you can throw everything. It's about the feeling of that like acceleration and looseness. แล้วเล่นกล้ามท้องเล่นอย่างที่ ออกกำลังกาย Anything ออก conditioning กำลั is งกายมันก็เหมือน important. กัน So push-ups, ได้ sit-ups. แล้วก็ต้องเช็คอีกหนึ่งทีมี Reddit มีหลายคนมีคำถาม So I had questions on Instagram and then I had to change over to Reddit to see what the questions were on Reddit. I'm sure Yodkhunpon does not know what that is. I'm like, I gotta go look at Reddit, and he's like, I don't know what that is. เวลาซินวีบอกยศคุณพรยอบได้ทุกคนทำเล่นลม20 นาทีทุกวันใช่ไหมมีหลายคนคิดบ้ายังไง ไม่ได้20 นาทีแล้วก็เรา
เพิ่งโชว์ทำแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็น beginner แล้วก็ทำ3 นาที3 นาที3 นาทีทำแบบไหนสำหรับทำเยอะมันเราต้องแยกออกมาคือว่าถ้าแบบว่าพวกจะซ้อมต่ออาชีพต้องมี3 ยก 5 ยกเล่นลมแต่ว่าถ้าเป็นการมาเรียนรู้อะไรประมาณนี้ก็ทำพอเข้าใจ 3 ยก 1 ยกครึ่ง 20 minutes and people are like, like how can I do that? And so I'm asking แต่ him, ถ้าจะทำแบบต่ออาชีพ how do you shadowbox so much? How do you build up? And he's like, as a beginner, you can start with like when 3 I tell minutes. people that Yodkhunpon says to shadowbox like 20 minutes a day, people kind of balk. This is like a lot of time to be shadowboxing. You can make it smaller. You can do like 3 minutes at a time with breaks so that you're not overwhelmed. This session, we just showed how you can do 5-10 minutes of nonstop shadowboxing. But once you get the feeling for it, you can shadowbox just forever because you're flowing, kind of thing. หลายคนต่างชาติแล้วก็ไม่มี feeling เองแล้วก็ต้องมีโค้ชต้องมีครูแล้วก็เวลาดูชกลมมีผิดมีถูกถ้าทำตัวเองแล้วก็เรียนเองรู้ยังไง So this is if you don't have a coach to tell you whether you're doing something correctly or not. How do you self-correct? Like how do you know? How do you พูดให้ know เขา the เข้าใจ feeling? แล้วเขาจะไปเรียนของเขาเอง ใช่ ผมจะพูดอย่างนี้ คุณเตะมือคุณอย่างนี้อยู่เพราะอะไรเพื่ออะไร ถ้ามือคุณไม่อยู่ตรงนี้คุณจะเกิดอะไรขึ้นทำก็เห็นเขาจะรู้โอ้จริงชัวร์ ใช่ เหมือนเวลาต่อยลมเหมือนกันเขาไม่รู้ ใช่ ต่อยเพื่ออะไร ใช่ เพื่ออะไรเขาไม่รู้ ใช่ เราต้องบอกเขาว่าต่อยเพื่อนั่นเพื่อนี่ ใช่ ใช่ไหมเวลาซ้อมลม This person asked, like, if you don't have a coach or someone watching you to correct you when you're shadowboxing, how does a beginner shadowbox? Because you don't know what feels right, you don't know what is right, and this kind of thing. So Yodkhunpon says that you have to pay close attention when you do have access to a crew or someone who can tell you this is correct and that's not correct. And then when you're told this is correct or that's not correct, think the feeling, learn the feeling immediately so that you can self-correct later. So if you're not paying attention to what something feels like when it's correct, when you're hitting the bag, when you're hitting pads, when you're learning a technique from the teacher, when you're shadowboxing, you have to record in your head what that felt like when it was correct so that you can then bring that into a self-correction scenario. It's a really, really good answer. He also said you have to know what something is for. So when someone teaches you to block like this, know แล้วก็ why. ซินวีทำผิดเวลาแทงเข่าแล้วก็ฉันทำแบบนี้ถ้าคนเดียวแล้วก็ฝึกซ้อมตัวเองเยอะๆไม่เอาทำนิสัยผิดตลอดแล้วก็ So this is how to not ถ้า train ชกลมเยอะ bad habits when you're by yourself. ทำยังไงสำหรับไม่ทำจุดอ่อนทำจุดแข็ง อ๋อเข้าใจคือว่าเราจะไม่รู้ตัวว่าเราทำผิดใช่ไหม ใช่ He said first you have to ตอน know แรก when ก็ you're ไป doing something ไป incorrectly. ถามคนก่อนว่าทำยังไง พอเรารู้แล้ว พอเรามาทำด้วยการเล่นลมเราจะรู้ในตัวของเราเอง ใช่ใช่ ผมก็ตอบไม่ถูกแต่เราจะรู้ในตัวของเราเองซินดี้ก็รู้ในตัวของซินดี้เองกัน แบบนี้แล้วก็นี้ เข้าใจไหมครับ So this question was how do you not strengthen bad habits when you're doing things over and over again? So if you're shadowboxing and you keep doing the bad habit, if you're hitting the bag and you keep doing the bad habit, how do you stop from strengthening these bad habits? And it's similar to the question right before, which is that you have to ingrain the feeling. But when we were shadowboxing just now, a bunch of my bad habits were coming out. The way that I over twist my foot on my left knee, I cover my eye with my right hand when I'm blocking like this. So the answer to how do you not strengthen bad habits is be aware of them. Like you just have to become aware of the things that you're doing incorrectly or that are bad habits. And once you become aware of it and you keep catching yourself, you don't have to judge yourself on it, but the more you can catch yourself and know that you're doing it, the more you can start getting rid of that, even in your own time. พี่อยากได้เวลาชกลมอาวุธเร็วอาวุธแรงใช่ไหมแต่ว่าเวลาอาวุธไม่ออกตรงสบายแล้วก็รูดใช่ไหมแล้วก็มีหลายคนเวลาชกลมทำทุกอย่างแข็งแรงนี่ทะเลาะกันไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ nothing เลย So he talks about this like transition of like throwing full power but being relaxed. I'm like a lot of people are really tense. เก่งกว่าซิน He's วี like เวลา there's no point. คู่ทำยังไงทำได้แล้วก็ซินวี No point. เก่งนิดหน่อยแล้วก็
มีนิดหน่อยแหละอันนี้ใช่พอเราซอฟต์ลงถ้าเรารู้ว่าเราแข็งเราก็ปล่อยให้มันซอฟต์ลงให้มันอ่อนลงใช่เพราะบางทีเราจะอยู่ไม่ดีต้องอ่อนลงใช่ถ้านาทีเดียวเหนื่อย See how he can feel the tension and relax it ใช่ It's like feeling you have a เขา fist เรียก and อะไร then เหนื่อย relaxing เพราะทำท่าแข็ง So แรง it makes you very tired to be tense like this all the time someone was asking how do you not be so stiff in everything and this is actually difficult because there are obviously different schools of thought in shadowboxing I've seen people who are very very like loose in all of their weapons it doesn't look anything like when you're actually throwing strikes in a fight Yodkhunpon is not like that Yodkhunpon is like fast and hard when you're actually throwing the strike like in a fight but very loose between everything and relaxed between everything again like in a fight you want to be quite relaxed to save your energy he's better at this than I am so like I either have my like relaxed mode and my striking mode but they're separate whereas he flows between them really beautifully but in Thai it's called U and it's to like catch your breath and restore yourself while still moving around it's to like take air so how do you do that without getting like super tight if you're exhausted from shadowboxing within a minute and you're fairly fit you're too tight between everything so you have to train yourself feeling wise how to be in this relaxed state throw the strike and then kind of get back into a like proper tension but not like tight tense kind of thingแล้วก็ถ้าอยากได้ชกลมปั๊มทำได้ไหมชกลมปั้ม I said can you shadow พี่ clinching โชว์ซินวี่ทำแบบนี้แล้วก็ไม่ได้คู่ต่อสู้ทำได้ไหม if you don't have an ทำได้ opponent จินตนาการเลย He said you can if you have a very strong if you have mind a very very strong mind and like mental image you can แต่ซินวี่รู้ เพราะผมเป็นซินวี่ผมเห็นซินวี่ผมเห็นซินวี่ทำ He said I can do it He said he can see that I can do it ผมก็ทำเหมือนกัน ใช่ ผมก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำนะผมก็ทำ He said he used to do เพราะว่า this He ชิด said he ชิด used แล้ว to ก็ท shadow ำเว clinch ลามาปุ๊บก้าวปั๊บก้าว Here's the thing though is So that you you can have to practice, have the like, clinch experience and turns clinch and to clinch know where transitions someone's and body then, would like, actually when be to what their throw the knee. position would be But there's no resistance, so you can't do a lot of the like head shakedown kind of stuff. But you can like picture positions and then like pivot offs. But you have to have a very strong feeling, like body mapping feeling and mental capacity for understanding what your opponent's body would be doing in that situation as you're moving. ซินวี่ไม่เอาพูดผิดแต่ว่าเวลาซินวี่สร้างภาพมีคู่ต่อสู้แล้วก็เล่นลมเป็นพี่ I told him I didn't want to offend him but when I picture someone I imagine your picture Yodkhunpon in my head when I'm like turning him พวกนี้มันต้องคนต่อยมวยเยอะๆแล้วมันถึงจะรู้จักถึงจะเข้าใจถ้าแบบไปเรียนเนี่ยHe's making a good point here it's not about being smart it's about having enough experience to know ทำแบบไหนถ้า what that would be like what a tall person So would if be you like have what a short person experience would be in like clinching the already, you can do experience something like this because you know what it feels like and you know what it would look like where the opponent's body would go. แล้วก็มีคำสุดท้ายต้องมีสมาธิดีใช่ไหม สมาธิใช่ เวลาสร้างภาพแล้วก็มีหลายคนยังไม่ชินทำประมาณ30วินาทีแล้วก็ฟุ้ง แล้วก็คิดอุ่นถ้าอยากได้เก่งสมาธิพูดอะไรต้องเวลาต้องใช้สมาธิ ใช่ ต้องใช้สมาธินานๆ Samadhi ด้วย is concentration it's like focus มองคู่ต่อสู้แล้วก็ไม่ฟุ้งใช่ไหม ใช่ ถ้าทำแบบ so not letting your mind wander คิดไม่ได้ after like 30 seconds how do you have proper คิดไม่ได้แล้วก็ samadhi โด which น is เขา like ด้วย concentration So the question is from someone who says that they're able to concentrate for about 20 seconds at a time in shadowboxing and then they just kind of get distracted. In Thai they call it samadhi, it's like focus or concentration. If you're picturing an opponent, you don't get distracted because you have to focus on them. He's saying if your mind is wandering after 20 seconds, you're not picturing an opponent and you're going to get hit in the face. So เนี่ยผมรู้พูดเหมือนซินวี่เลยเหมือนซินวี่ผมเห็นซินวี่เล่นลมอ่ะ ใช่ ไอ้10 นาทีเนี่ยซินวี่จะรู้หมดเลยเพราะสมาธิซินวี่ดีมาก He said when he watched me in that 10-minute round he could see that I was focused he could see that I was picturing an แต่ว่า opponent ทำนี้เอง ไม่เป็นไรเพราะเวลาผมเห็นออกผมมองผมดูผมรู้เลย ใช่ ซินวี่จะชิดแล้วสมาธิจะดีมาก ใช่ เกิดถ้าไม่มีสมา He ธิ said he could see I had good concentration มองก็รู้คนไม่มีสมาธิ
อย่างเงี้ย Yeah, so you get lost by But not someone having not good samadhi, looking. which is the concentration. And this actually went to another question that I didn't read, but someone was asking, how do you know the procession of things when you're shadowboxing? This also comes from seeing an opponent. I asked him this in the session, but like if you're picturing an opponent and you throw a teep, did the opponent go back, in which case you have to follow with a strike, or did the opponent stay where they were, or did they even bat your teep away, in which case your next strike is based on where your opponent ended up on that next thing. So you know the order of things based on in your head what's playing out with what your opponent is doing in front of you. So you really, like, the strongest part of shadowboxing is your brain game, like your imagination of your opponent. It's anything you want to do because you're dictating where your opponent goes, so you can throw what you want to throw, but it has to be based on where you're picturing them going. You have to follow it. Imagine if you're like interviewing yourself in your head, you have to come up with questions and you have to come up with answers. You can't just kind of like babble off into nothing. Okay. ขอบคุณมากครับพี่ เนี่ยไอ้เรื่องอย่างไอ้ซ้อมลมเนี่ยซินดี้รู้แล้วซินดี้ตอบไปได้เลย เพราะผมเห็นไม่นิดหน่อยรู้มาก รู้ทุกอย่างแล้ว He said I didn't have to ask him. I could answer anyway. No. We ask Yodkhunpon. He's the expert. Okay, so that's the Q&A with Yodkhunpon after our hour-long session of shadowboxing, where he really teaches me how he likes to shadowbox. So he really goes really hard. He explained in this Q&A why he goes hard, and if you watch the hour-long session that's in the Muay Thai Library, you can see what his shadowboxing looks like and why he answered these questions the way that he did. So definitely check out the link in the description below. And while you're there, you can also watch many more sessions with Yodkhunpon, as well as more than 100 hours of long-form instruction from various legends, crews, all the Muay Thai of Thailand. Enjoy.